Golden Ray. ¿Qué onda? Estas son las filas que se arman para venir al frontón. La tocada está chingoncísima. Está la banda de los infieles. Trajeron a toda su colonia. Spider y nada más. Las alturas del rock and roll. Necesito relajarme, ya no estar pensando en nada y solo pensando en tu amor. No sé qué me pasa siempre cuando estoy junto a tu lado y siento como abracadabra. Necesitas relajarte, yo te invito esta noche a una fiesta de verdad. Oh, fiesta, fiesta de rock and roll. Rock and roll, esta noche ya no pasas. Rock and roll, necesito divertirme antes que me lleve el diablo y luego regresé por ti, mi amor. Las estrellas ya no brillan, ya no tienen más destello y solo queda dolor. Necesitas relajarte, yo te invito esta noche a una fiesta de verdad. Oh, fiesta, fiesta de rock and roll. Rock and roll, esta noche ya no pasas. Rock and roll. Necesitas relajarte, yo te invito esta noche a una fiesta de verdad. Oh, fiesta, fiesta de rock and roll. Rock and roll, esta noche ya no pasas. Rock and roll, rock and roll, rock and roll, esta noche ya no pasas. Rock and roll. ¡Que se ve el grito del Estado Rico! ¿A quién vas a apoyar esta tarde? Al Jagger. Hola, hola, ¿qué tal amigos? Los saluda su amigo Mayer. Como siempre andamos aquí en las aventuras del rock and roll. El día de hoy nos vinimos al frontón el puente Chimalhuacán. Aquí andamos. ¿Por qué andamos en la guerra de los sonidos? Miren, estamos aquí en el camión del Spider. Está Cherokee Rock and Roll, está Urgente, está Jagger, está Spider y está la banda rock and rollera. Saludos. Saludos, Mayer. ¿Qué pasó, Mingui? ¿Cómo estás? Aquí, mira, llegando al rock and roll. Aquí llegando al rock and roll, carnal. ¿A qué sonido vienes a apoyar? Al Jagger. Al Jagger. Primer voto para el Jagger. ¿Y el Ingui? Al Cherokee. Al Cherokee. 1-1. Vamos a ver quién se lleva la encuesta del día. ¿Va? Que se diviertan, banda. Va que va, Ingui. Pues vamos a ver qué más nos encontramos de este lado. ¡Ay, ay, ay! Andamos aquí en el frontón. Venimos a ver a toda la banda. Aquí está la Charcha Plus. Un saludote, banda, a la banda de las aventuras de rock and roll aquí transmitiendo. Espero que los apoyen y seguimos adelante. Venimos a celebrar el cumpleaños de mi hijo.
Johnny Hernández, y gracias al Rey por darnos la oportunidad de estar aquí celebrando con ustedes. Por acá está el festejado. ¿Cómo estás, Juan? A huevo, bien chingón, carnal. Casi me empapan a mí. Ya lo empaparon. Con todo y gel. Que cumplan muchos años más. Ahí estamos, puro rock and roll al 100%. Mándale un saludo a alguien. La Chorcha Plus Radio, Dinastía Hernández. Y la Reina Sin Corona, Isa Beltrán. Entonces, ahí está para la Reina Sin Corona. ¿A qué sonido vienes a apoyar este día? A Sensa, a todos en general, pero Ya dijo Sensa. al Sensa y al Jagger, a la voz más fuerte del rock and roll, Sensa. A New Wave y al Sensa. ¿Con quién vienes? Con mis ángeles. A ver, ¿quién es el ángel? ¿Cuál es tu nombre? Karen, Karen. Erika, Erika. Fanny. Fanny. ¿Y la demás banda? Están viviendo, crudos y desvelados de ayer. Ya están viejos, ya no aguantan. Ya están viejos. Bien. Aquí la banda chavorruca abunda, ¿sí o no? ¡A huevo! Bien, entonces, vámonos de este lado, gracias. Spider. New Way. Al New Way, ya verán. Spider, New Way. Son maridos, esposos, amantes, ¿qué son? Todo. A ver, dale un beso. El Jagger, de parte de Juana de Ñongas, de Barrio Canasteros, Estado de México. Pues ya lo vieron, para acá. Gracias, vámonos de este lado. Al Ñongas de su esposa Juana. Y a la señora que le paga la renta también le quiero mandar un saludo. Bueno, vámonos. Saludito para la banda Status Bronx, hasta la colonia Estado, todo en ese Chimalhuacán. Hola, ¿cómo te llamas? Angeline, ¿También te late el rock and roll? sí, ¿A quién le quieres mandar un saludo? a mi mamá y a mi papá. Vientos, gracias, te estoy echando su sopita. ¿No me invitas? Sí, Ahorita regreso, ¿va? Vale, pues, vámonos de este lado, gracias. Vámonos de este lado. Miren, aquí está la banda. Saludos. Hola, ¿le quieres mandar un saludo a alguien? A mi carnal Ana Rosa. ¿Cuál es el nombre? Juan Antonio. Juan Antonio. ¿Está contento? ¿Es feliz? Sí, feliz. ¿Qué es de ti? Mi marido. Es tu marido. Muy bien. ¿Algún saludo que le quieras mandar a alguien? A mi carnal, que en paz descanse. ¿A qué sonido vienes a apoyar el día de hoy? A la urgente. ¡A lo urgente! Gracias, carnal. Vámonos de este lado, gracias. Aguas. Ay. Vámonos de este lado. Como lo pueden ver, esto está hasta las manitas. Vámonos de este lado. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo te llamas? Hola, Rosario. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A Cherokee. A Cherokee. ¿A qué sonido vienes a apoyar, amigo? El rock and roll es cultura, es vida para toda la banda. Digo, vaya a echar toda la banda rockera. Vientos, carnal. Vámonos de este lado. Pues el ambiente está a todo lo que da. Por ahí está toda la banda rock and rollera. Vientos, eso. ¿Qué tal, carnal? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo se llama la banda? Jesús. ¿A qué sonido vienen a apoyar? Aquí al sonido Cherokee. Jorge. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A todos en general. ¿Qué más? Erika. A Cherokee. ¿Qué sonido vienen a apoyar? A todos. Son parejas, son amigos, son amantes. Es mi amante. A ver, dale un beso. Para toda la banda de los whiskeros iluminados de San Pablo, Chimalhuacán. Vientos, carnal, gracias. Vámonos de este lado. Por acá hay más banda. Esto está hasta la madre. Y aquí empieza el rock and roll. Hola, ¿quién le quiere mandar saludos? A Saraí Sola Hernández, de Cuautitlán. A Jagger. A Jagger. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A Jagger. A Jagger. Ahí están los saludos para Jagger. Vámonos de este. A Cherokee. A Cherokee. ¿A qué sonido vienes a apoyar, amigo? A Cherokee. ¿A qué sonido vienes a apoyar? Pues es que está difícil porque todos están chidos, los mejores. La verdad, a la Spider. ¿A qué sonido vienes a apoyar? Al Manolo. Al Manolo. Al Jagger. Al Jagger. Jagger. Para toda la banda de Valle de Chalco, Centro Histórico y San Luis Potosí. ¿A
qué sonido vienes a apoyar? A Cherokee y el Spider Rock and Roll. Toda la banda que estamos aquí cotorreando en el rock and roll. Nos late. Gracias. Vámonos, Recio. ¡Vámonos, Recio! ¿Qué vienes a apoyar? A todos. ¿Cómo te llamas? Paola. Miguel. ¿A qué sonido vienen a apoyar? A todos. A todos. Son amigos, novios, amantes, esposos, están chapulineando a alguien. De todo un poco. Dale un beso a tu esposa. Pero un beso sabroso que se ve así. Que evidencia que se aman con locura y pasión. A ver, ¿qué se ve? Beso. No se chive eso. A ver, ¿a quién le quieres mandar un saludo? A su novia que lo abandonó apenas. ¿Te abandonó tu novia? ¿Cómo se llama? Chinga. ¡Ay, güey! ¡Ya la olvidó! ¡Bien rápido! ¿Qué sonido vienen a apoyar? A todos los que vinieron ahorita. ¿A qué sonido viene a apoyar usted? Pues a todos, porque soy seguidor de todos los sonidos que hay. Por aquí está la abuelita Chávez. ¿A quién vienes a apoyar? A todos. ¡Ay, sí! Te va a regañar tu patrón sabotaje. No, él sabe que a todos. Va, vientos. ¡Vámonos! Esa morra baila chido. Este también. A Jagger. A Jagger. ¿Le quieres mandar un saludo a alguien? No, pues ahí está para la gran familia Faster. San Isidro, Chimalhuacán. Va que va, mi hermano. Gracias. Vámonos para acá. Yo también ya quiero bailar. A ver si no me pisan. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A todos. Sonido Jagger, rock and roll. Jagger de corazón, ¿verdad? Sí, 1000% Jagger, la banda. Muy bien. A Cherokee. A Cherokee. ¿A qué sonido vienes a apoyar? Cherokee. Ay, ¿qué sonido vienes a apoyar? A todos parejo. Bien, no me lo vayas a pisar, ¿eh? A todos. A todos. En serio. Son esposos, son amigos, son amantes. Esposos. A ver, dale un beso a tu esposa. Anda. Sergio, rockero. ¿A qué sonido vienes a apoyar el día de hoy? Pues a todos. Como que no te creo. A ver, ay. ¿Del Reino Unido? Sí. Muy bien. Gracias, amigo. ¿Le quieres mandar un saludo a alguien? Saludos a toda la banda. A toda la banda. Va. Gracias. Vámonos para acá. Aguas. Aguas. Hoy. Bueno, yo las traje un rato porque tiene 8 meses que no caminaba. Yo todas las traje. Pero ya va en recuperación. Echándole ganas, primeramente Dios, ¿va? ¿Le quieres mandar un saludo a alguien que te está viendo? Al Piña. Adriana Isabel. Adriana, es ella. Hola Adriana. ¿A qué sonido vienes a apoyar el día de hoy? A Cherokee. Órale. Vientos, pues sigue cuidando a tu mami. Gracias. Gracias. ¿Cómo te llamas? Dulce. ¿A qué sonido vienes a apoyar el día de hoy? ¿A qué sonido vienes a apoyar el día de hoy? Sonido Jagger. Ya, escuchar a los demás también. ¡Por acá está la banda de los infieles! ¡Mándale un saludo a alguien! Un saludo para toda la banda que no pudo venir. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A Cherokee. Al mío. ¿Cuál es el tuyo? Mi grabadora y papachín. Salió chistosito este cuadro. Hoy venimos a apoyar al Carlito, Cherokee. Vientos. Al Manolo Rock and Roll, nada más. ¿Que hoy viene como urgente? Como urgente, pero es el Manolo. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A Sonido Jagger. Ali, güey, el Jagger. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A Jagger. A Jagger. Vientos. El día de hoy. New Way. A New Way. Vientos, mi hermano. Chúpele, pichón. Ahí está. Al Spider. Al Spider. Son amigos, son novios, son amantes, son novios. A ver, denle un beso a su novia. Pero con caché y toda la cosa. Que se vea ese amor carnal. A ver, a ver.
Eso es todo. Vientos, ¿qué sonido? Todos, vengo por todos. Todos, ¿no? Vientos, pasos de la chingada, mi hermano. Vámonos por acá. No, sabes, en el Cano, carnal, y ya saben, somos del barrio, somos de San Isidro, Chimalhuacán. Ya saben, San Isidro el Pobre, Sector Loco, la familia Master del barrio, miren. ¿A qué sonido vienes a apoyar? No, pues mira, pues a todo apoyar a la banda rock'n'rollera, mira, carnal, mira, mejor Sánchez, mira. Estamos con los poderosos de los sonidos, mira, como el Spider, Urgente, Jagger, mira. Una familia de una familia de unos rock'n'rolleros, mira. Soy el Cano, mira, reventando al barrio, mira. Ahí está. A mí no me somos poquitos, pero alguna vez ya hicimos historia. Soy el Cano, por eso pongo aquí, ¿no? Esta historia continuará, carnal, ya. Que no es la primera vez que estamos acá, una tocada, carnal, ya. Simplemente comportamiento, era. Y las puertas abiertas serán aquí siempre. Una vez más, el rock and roll. Solamente para ustedes, carnal. La historia continuará. Estamos. Qué rico se siente. Mándale un saludo a quien tú quieras. A los rockers por siempre, que nunca morirán. Todos los rockers por siempre. Gisela, Sharon, Víctor, Ale, Juana, todos los que somos y los que no estamos, Quique y Maggie. ¿A qué sonido vienes a apoyar el día de hoy? No tengo en exclusivo, todos los sonidos son mis compas, son bien chidos. Y el rock no morirá. Yeah. Vientos, eso me gustó. El rock no morirá. Gracias. Hola, ¿cómo te llamas? Janet. ¿Cómo te llamas? José. ¿Te quieren mandar un saludo a alguien? Ahorita así está relax, así. ¿A qué sonido vienes a apoyar? Con este estamos. ¿Por qué? Que viene a apoyar a Julián Álvarez. Ya no cabemos. Como siempre y para siempre los sonidos de rock and roll. Ahí está la gente de Cherokee, está la gente de Jagger. Ahí está Jagger. La gente de Chimalhuacán. El Jagger rock and roll. Viendo, como siempre Jagger con toda la banda. El cachete de la gente de Iztapalapa. Un saludo que le quieras mandar a alguien. ¿Cómo no? A todos los habitantes de Chimalhuacán. Son eventos muy especiales, muy padrísimos para convivir. Sobre todo llama la atención que son eventos ya familiares, ya no es como antes, ¿no? No, la verdad nada que ver como antes. Hoy en día las uniones de las bandas son muy diferentes ya, nada que ver como antes. Muy bien. Para mí es mejor hoy. ¿A qué sonido vienes a apoyar? A todos, la verdad. Todos los sonidos son muy buenos. Ahora vamos a ver a los sonidos, a ver qué nos dicen. A Manolo hoy, urgente rock and roll con las alas bien puestas. Vamos con la voz más fuerte, la voz más cabrona. Sonido Jagger, Cherokee rock and roll, el buen Carlos, la Fuerza Armada, el New Way, el gigante del rock and roll. Sonido Spider, Javier Aguilar, el rey de las blues, el abuelo del rock and roll, él es Iván Rodríguez. Sonido Sensación. ¿A dónde va la gente? Con sonido urgente, claro que sí, un saludo cordial para toda la pandilla, toda la banda rocker que sigue las aventuras del rock and roll. Aquí estamos con el buen Mayer en una aventura más del rock and roll. Bueno, vamos a tomar un cordial saludo para toda la banda rocker, reparto del sonido Jagger. Ya saben, larga vida al rock and roll porque la música no debe de parar. Jagger te saluda. Bien, aquí andamos gustosos de regresar una vez más a uno de los lugares emblemáticos de los sonidos. Saludos, muchas gracias. Muy bien, aquí estamos un poco desvelados, pero gustosos de estar de regreso para toda la banda con este cartel más que chingón. Sí, muchas gracias, pues ahora sí que hacemos lo que se puede, con el gusto de siempre y pues a darle. Bueno, chicos, gracias a Dios haciendo la música y pues haciendo el rock and roll en ese día, dominguito, comenzando el mes de mayo de la mejor manera. ¿Te gusta más trabajar así con audio o estás acostumbrado a la cabina? Es un tema complicado para mí porque lo de la cabina yo lo ejecuto en Estados Unidos y también en México. Entonces, pero es un sentimiento muy bonito poder trabajar con tu equipo de audio, subir botones, apretar, hacer la machaca. Pero bueno, les hago mis comentarios. Ahorita venimos a cabina, íbamos a venir con audio, pero pues Ray siempre dijo que no, ya ni modo. Venimos a hacer divertir y a hacer bailar a la gente, no venimos a competir con nadie, simple y sencillamente con esa labor de que toda la gente baile, que goce y se pase un rato súper agradable. Pues me siento muy contento, más que nada, por el gusto y el placer de tocar con sonidos que son sonidos realmente.
tratamos de hacer lo mejor para nuestro público y darle siempre una perspectiva diferente de lo que podemos hacer con nuestro equipo. Todavía le falta, ¿no? Todavía le falta para que en realidad vengan todos con lo que tienen, como debe de ser, ¿no? Cada quien con su leña, pero bueno, ahí vamos de a poquito. Ellos son mis amigos, antes que nada son mis amigos, nunca lo vemos como competencia, lo vemos hacer un trabajo, por decir hoy, el ganador quién es, el público, porque se deleita con el espectáculo, con la música, con la locución, entonces es algo muy padre. Claro, efectivamente, y pues ya sabes, las nuevas generaciones, banda que quiere, pide temas viejitos, los chavos que quieren brincar, que quieren la nueva generación que ha cambiado, pero para bien, ¿no? Positivamente, y bandas de antaño que cada quien tiene sus exigencias a través de la música. La intención es de que todos bailen y todos gocen y todos bailen a ritmo del buen rock and roll. Estás recién desempacado de la Unión Americana, ¿cómo te va por allá? Pues me fui a aventar un anexo de 3 meses. ¿A qué hora llegó Sonido New Way a conectar aquí al frontón? Como a las 11 de la mañana. ¿A qué horas crees que se vaya? Como a las 2 de la mañana. Pues llegamos como a las 12 del día, se nos complicó un poco porque tocamos en Puebla, veníamos en la pista y hubo un accidente, estuvimos como 1 hora y media parados. ¿Tomando chela o agua de limón? No, ya no vemos. Y te decían el Carita, yo creo que por su barbita de Iron Man. Rocarroleados en todos los lugares, vamos, nos trató bien la gente como siempre. Y fuimos a demostrar lo que sabemos hacer. Y regresamos y vamos a demostrar lo que seguimos haciendo aquí en esa. El día de ayer tuvimos allá en Iztapalapa, en San Miguel Teotongo. Allá sí llevaste audio. ¿A qué hora llegaron a conectar de aquel lado? Vamos, allá llegamos desde las 5 de la tarde, se desconectar como a las 4 y llegamos a mi casa como a las 5. Somos desveladas, mal pasadas, mal todo, ¿no? ¿Por qué te dicen el portero Jorge Campos? ¿Tienes bien comido? ¿Sí o no? Más o menos, ¿eh? Más o menos. Ahorita nos chingamos una tortita. ¿Qué hiciste por allá en los días que no tocabas? ¿A dónde fuiste? ¿Qué comiste? ¡Bien hartos niños! Pues ya lo vieron, amigos. Si usted quiere ser sonidero, pues chíngale primero, ¿sí o no? No vaya retravieso. No, pues siempre los recibe con los brazos abiertos. Y ya simplemente con el hecho de vernos, pues les entra la nostalgia, remota a viejos tiempos cuando eran niños y hasta chillan enfrente de nosotros y no saben cómo demostrar su alegría al vernos a nosotros. De todos los sonidos aquí reunidos, ¿cuál es tu favorito? Aparte de Urgente. Pues a mí me gustan en realidad todos somos rock and rolleros, es nuestra pasión, esta es nuestra visión, todos forman parte de y todos son buenos. Te tienen catalogado como uno de los mejores sonidos de rock and roll. ¿Qué palabra le dirías tú a tu público? Bueno, como tú lo acabas de decir, eso lo dice la gente. Es bueno que lo diga la gente, ¿no? Y le agradezco obviamente a la gente porque gracias. Ellos son los que nos hacen, ellos son los que nos mantienen y ellos son los que hacen posible que sigamos nosotros en la línea, ¿no? ¿Qué le dirías a esos nuevos chavos que se quieran dedicar a este tema del sonido? Bueno, como para nosotros fue un sueño, lo empezamos de cero y sí se puede. Entonces, la recomendación es que comiencen, poco a poco se puede, pero sí, le echen ganas para dejar lo de caminero a un lado y poder trabajar con un equipo. Espérate. No te vayan al salado. ¿El salado? ¿Por qué el salado? Cada vez que iba llovía acá. Gracias y te digo, con el gusto de siempre, vamos a echarle ganas. Y pues qué chido que vinieron a esta tocadita, ¿no? Por ahí dicen que no quisiste rescatar a Sonido Papos, a quien le mandamos un cordial saludo. ¿Algún mensaje que le quieras mandar a los niños ahora que se celebró el Día del Niño? Pues el único mensaje que le podemos dar, no a los niños, a todo el mundo, porque todo el mundo tenemos un niño adentro, es que se la haya pasado chido y que nunca dejen de ser niños. Y les quiero desear un feliz Día del Niño en este 2022. Quiero que cumplan todos sus sueños, sobre todo que estudien para que se preparen y no sean sonideros. Efectivamente.
O youtubers. Chihuahua. Bueno, pues queremos enviar un saludo en especial para mi hijo, el Dan, el heredero. Bueno, a todos los pequeñines, que Diosito me los bendiga con mucha salud, que le echen muchas ganas a la escuela para que no anden de solideros como yo. ¡Ya lo ven! ¡Que no sean solideros! Muchísimas gracias, mi Javi. Y suscríbanse a las aventuras del Rock. Saludos al mami en las cámaras. Pues muchas felicidades, ahorita me acabo de tomar fotos con un niño, ¿no? Y pues no, que me da gusto que pues, haya banda rockera pues, desde chiquito. Pues una felicitación para todos los chavalitos, a todos los niños y que sigan el buen rock and roll y sintonicen las aventuras del rock and roll con el buen Mayer y las aventuras del rock and roll. Agradecido siempre con los chavitos, nos han seguido muchos chavitos y créeme que es un gusto, una nueva generación de rockeros, es un gusto siempre. ¡Saludos, manía! ¡Que ya vino este güey! ¡Ya llegó el güey! ¡Ya nos vamos! Sigan viendo el canal de las aventuras del rock.